各位，来了几天，有没有学会马来话啊？有。好好好，那我考考大家，打折怎么说啊？我会。嘿嘿，哦，不能哭烂，打折哪怕肚子饿。A B C 假钞边，拿十都是半。嘿，阿哥再来数数，牛奶。不错。哎，那个，我爱你怎么讲？好啦，看你平常对我还不错啦，我教你啊。马干白衣。马干白衣。干白衣。要我教他讲我爱你，你们啊都没有哎。马干白衣。老婆，我好马干白衣吗？真的吗？我发誓真的，我这辈子一定马干白衣，我下辈子还要马干白衣。Hai teman-teman, sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe dulu ya. Buat yang sudah subscribe, terima kasih. Video ini hanya untuk hiburan ya, teman-teman. Selamat menikmati. Gue tuh kesel banget, sumpah. Tadi waktu aku makan di restoran, ada orang yang bisik-bisik kayak gini. Bencong, ngondek. Kurang ajar gak sih? Untung aku ini orang yang kalem, lemah lembut, tutur kata yang sopan, senyum sapa salam. Untung juga sih itu di tempat umum. Kalau emang itu di tempat sepi, abis tuh orang gue bikin. Masa iya dia gak bisa bedain sih mana yang bencong sama yang ngondek, mana yang asli cowok tulen? Ya kalau gue jelas tulen lah, dari gerik-geriknya juga kelihatan kan? Gila tuh orang. Call driver! E-viver! Call E-viver! 这儿来了，我看一下。我高兴了，我第一次考100分，我激动了。咋的？数学考多少分？100分。英语100分。哦，爸，ngapain nongkrong di sini pak？lagi main bola。sekarang di kolam saya ini mancing。dapat banyak pak？dapat tadi， tapi saya lepas lagi。kenapa dilepas lagi？kan saya cuma mancing。umpannya umpannya apa itu pak？cacing。cacing apa？cacing pita。Pita rambut. Lu tahu enggak Pak namanya siapa? Selamat. Selamat apa artinya, Pak? Selamanya mumet. Kenapa sih hobi mancing, Pak? Hobi mancing karena daripada nganggur. Oh. Emang Pak Selamat kerja di mana? Nganggur. Ini untuk melatih kesabaran. Oh, melatih kesabaran. Berarti Pak Selamat ini enggak sabar. Enggak sabar. Istri sama mertua. Kenapa enggak sabar, Pak? Ya lihat saya nganggur. Oh, oke. Thank you.
美女，你在干嘛？喝茶。你这样刷有用吗？我老公说钱是在卡里面的，刷就出来了。哇，那你刷出来了没有？我都刷了一个大午了，一分钱都没刷出来。奇怪了，我老公他不会骗我的。这才过去半个月，我们俩花销又不少。你都买啥了？我没买啥呀。我也没买啥呀。嗯，我们俩算一下嘛。我也就买了个包，花了10000。我就买了个榨菜，花了5毛。买什么榨菜啊？家里没有花生吗？买榨菜。我还买了一条项链，花了5000。我就买了个冰棍，也花了5毛。你都几岁了？你吃冰棍？这都快过年了，你还吃冰棍？别的我也没买啥了。再就是我买了双鞋，花了3000。去外面吃饭，花了10000。我别的也没啥了，就上次出去打球，口渴了买了瓶水，花了1块钱。口渴了，你不就要回家喝水啊？哎呦，口渴了，你要去外面买水喝啊？你太败家了！以后要让我知道你再这么败家，我就不给你钱花了。没事，先生。Bisa bantu kami dengan cara subscribe, like, dan share. Jangan lupa bunyikan loncengnya. Ting tong. Terima kasih. See you. Bye bye.